Ti'n gwybod faint o'r gloch yw i? Nos Wener yn dwi? Mae dy fi shift am 6, tro fe bant, nawr. Be chi'n meddwl sy'n digwydd ar ôl i chi farw? Funeral neu cremation. Mae mam eisiau cremation gan fod i'n claustrophobic. Pam ti'n gofyn? Just yn meddwl. Pwy sy'n mynd ar trip i Paris? Nag e pawb sy'n loaded fel ti. Cai lan. Mynd. Oh, Beck! Hi, Beck. Ti'n mai bwyd? Becca. Ti eisiau chwarae? Be sy'n bod, Bex? Dim byd, siŵr? Ie. Just i blino. Be ti'n neud lan? Fi eisiau pipi. Be ti'n neud?
Bydd popeth yn iawn. Bydd popeth yn iawn.